מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף קט"ז עמוד א'. לאמיר אנהייבן די לעצטע פיר שורות דף קט"ו עמוד ב'. אמר שמואל, זאגט שמואל, לחם עוני, די תורה רופט אן די מצות לחם עוני. לערן איך פון דעם לחם שעונין עליו דברים, די עונין איז פון לשון זאגן, ס'איז א ברויט וואס מען זאגט אויף דעם זאכן, מען זאגט אויף דעם די הגדה, מען זאגט אויף דעם הלל, מען נעמט די שטיקל מצה, און יעצט ווען די מצה ליגט פאר אונז, דערציילט מען די גאנצע סיפור יציאת מצרים, ווי די אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, די אייבערשטער האט אונז געגעבן די תורה, די אייבערשטער האט אונז אויסגעוועלט, מען זאגט הלל, מען דאנקט דעם באשעפער, דאס איז די צייט ווען איך האב מיינע מצות. תניא נמי הכי, אונז האבן אזוי אויך געלערנט, לחם עוני, לחם שעונין עליו דברים הרבה. א ברויט וואס מען זאגט אויף דעם אסאך זאכן. דבר אחר א צווייטן פשט, לחם עוני, א ארעמע ברויט, אבער מען קוקט אריין אין פסוק, די ווערטער וואס עס שטייט איז עיין נון יוד, עני כתיב, אן קיין ו'. זאגט ער אזוי, מה עני שדרכו בפרוסה, אף כאן בפרוסה, אזוי ווי א עני, ווען ער האט שוין יא א שטיקל ברויט, וואס ער האט איז פשוט א שטיקל ברויט, איז ביי די מצות אויכעט, ווען איך וויל יוצא זיין די מצוה פון מצה, נעם איך א פרוסה, איך נעם א שטיקל, אזוי ווי אונז טוען מיר, מען נעמט די מיטלערע מצה, א צובראכענע מצה. דבר אחר נאך א פשט, מה דרכו של עני הוא מסיק ואשתו אופה, אזוי ווי ביי א עני, זיי ארבעטן צוזאמען די מאן און פרוי, זיי האבן דאך נישט גענוג געלט, איז ווען מען מאכט שוין יא ברויט, איז מאכן זיי וואס שנעלער, איינער מאכט צו דעם אויוון, איינער גייט צו דעם ברויט, אזוי גלייך ווען די ברויט איז גרייט קען מען עס גלייך אריין לייגן אין אויוון, די אויוון וועט נישט אן זיין פאר צו לאנג, ס'וועט נישט קאסטן צופיל. אף כאן נמי הוא מסיק ואשתו אופה. דא אויך ווען דו גייסט מאכן די מצות, מאך עס וואס שנעלער, יאג דיך כדי עס זאל נישט ווערן חמצ'דיג. אנדערע זאגן, אזוי ווי א עני, ער קען דאך נישט גיין קויפן מצות, ער קען נישט גיין קויפן ברויט, נאר אז ער וויל עפעס האבן, מוז ער עס מאכן אליינס, די זעלבע זאך מיט די מצות, זאלסט עס מאכן אליינס, נישט גיין קויפן מצות, נאר מ'זאל האבן אייגענע געמאכטע מצות. איז געשטאנען אין די משנה, אף על פי שאין חרוסת מצוה, מען ברענגט חרוסת צום טיש, כאטשיג באמת איז נישט קיין מצוה. פרעגט די גמרא ואי לא מצוה, משום מאי מייתי לה, אז ס'איז נישט קיין מצוה, אויב אזוי פארוואס דארף איך עס בכלל ברענגען צום טיש? אמר רב אמי, זאגט רב אמי משום קפא, אזוי ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט, ס'איז דא אינעווייניג עפעס א פויזן, אדער ס'איז דא אינעווייניג עפעס תולעים, וואס מ'דארף זיי הרג'נען, איז טעכניש, כדי צו פטור ווערן דערפון, דארף איך האבן די חרוסת, פארדעם ברענג איך עס צום טיש. אמר רב פפא, זאגט רב פפא, קפא דחסא, אז דו האסט שוין יא געהאט פון די חסא, האסטו געהאט דארטן דעם קפא, דאס הייסט דו האסט בטעות געגעסן אן איינטונקן, און יעצט פילסטו דו ביסט געווארן געשעדיגט פון דעם קפא, זאלסטו וויסן די רפואה איז חמאה, רעדישעס. קפא דחמאה, אז דו האסט געהאט רעדישעס, און דו שפירסט דארטן די קפא האט דיך עפעס קאליע געמאכט, וואס איז די רפואה? כסי, ליק. קפא דכסי, אז דו האסט געהאט ליק און דו שפירסט עפעס די קפא האט דיך עפעס קאליע געמאכט, חמימא, הייס וואסער איז א רפואה דערפאר. און קפא דכולא, זאלסט וויסן פון אלע ירקות, אז דו שפירסט די קפא האט דיך עפעס קאליע געמאכט, וואס איז די רפואה? חמימא, איז דאס הייסע וואסער. און אדהכי והכי, ביז דו גייסט אויפהייצן דיין הייסע וואסער, וואס קען איך יעצט טון? אויף דעם זאגט די גמרא, נימא הכי זאלסטו זאגן אזוי, קפא קפא, די קערנעלעך, איך געדענק דיך, ולשבע בנותיך, און דיינע זיבן טעכטער, ולתמני כלותיך, און דיינע אכט שוויגער טעכטער. זאלסטו וויסן דאס איז כאילו א לחש וואס מען זאגט ווי לאנג די וואסער הייצט זיך אויף. רבי אלעזר בר צדוק אומר מצוה, רבי אלעזר בר צדוק קריגט זיך, און ער זאגט ניין, ס'איז יא א מצוה. פרעגט די גמרא מאי מצוה, וואס איז די מצוה דא אין די חרוסת, כאילו, וואס איז אזוי וויכטיג, וואס איז די מצוה דא? רבי לוי אומר, רבי לוי זאגט, זכר לתפוח, ווען די פרויען האבן געגעבן בירט דארט אין מצרים, זענען זיי געגאנגען ביי א פלאץ וואס איז געווען דארטן עפלעך ביימער, און דארט האבן זיי לייכט געבוירן, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, תחת תפוח עוררתיך, איז פון דארטן לערנט מען אז ס'איז געווען אונטער א עפל בוים, איז ווייטער אלס זכר פון דעם לערנט מען חרוסת. ורבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט זכר לטיט, די חרוסת איז זכר לטיט, די ליים, די שמוציגע עבודה וואס זיי האבן געטון דארטן, דאס איז וואס דערמאנט אונז דעם חרוסת. אמר אביי, זאגט אביי, הלכך צריך לקהויי, ווען דו מאכסט א חרוסת דארפסטו מאכן זיכער ס'איז נישט צו זיסלעך, נישט צו ביטער, וצריך לסמיכיה און ס'מוז זיין א דיקליכע זאך, און ער איז מסביר, לקהויי, פארוואס מוז די חרוסת זיין נישט צו זיס, אבער נישט צו זויער, זכר לתפוח, אזוי ווי א עפל, ס'איז נישט זיס, ס'איז נישט זויער, ס'איז עפעס אזוי אינצווישן, מאך זיכער דיין חרוסת איז אויך אזוי. אבער צריך לסמוכיה, ס'מוז זיין א דיקליכע זאך, זכר לטיט, צו דערמאנען דעם טיט און פון די שווערע ארבעט וואס די אידן האבן געהאט. און די ירושלמי לייגט צו, מ'לייגט אויך אריין וויין, זכר לדם, די ערשטע מכה, לייגט מען אריין אביסל וויין, דאס צו דערמאנען אויכעט. תניא כוותיה דרבי יוחנן, ברענגט די גמרא א ראיה, מ'האט געהאט א ברייתא אזוי ווי רבי יוחנן אז ס'איז זכר לטיט, און ער זאגט די ברייתא זאגט אזוי, לייג אריין תבלין זכר לתבן, מ'לייגט אריין עפעס ספייסעס, קינאמאן, ס'איז זיכער לאנגע זאכן וואס איז זכר לתבן, און חרוסת זכר לטיט, און די גאנצע חרוסת באמת קומט זכר לטיט. אמר רבי אליעזר בר צדוק, זאגט רבי אליעזר בר צדוק, כך היו אומרים תגרי כרך שבירושלים, אזוי פלעגן זאגן די שאפקיפערס, זיי האבן געהאט אזעלכע קליינע פענסטערלעך וואס זענען געזעסן דארטן, פאר פסח פלעגן זיי אויסרופן און זאגן, בואו וטילו לכם תבלין למצוה, קומטס קויפן דא ביי אונז די תבלין וואס דו דארפסט האבן פאר א מצוה, דאס הייסט פאר דיין חרוסת. זעט מען זיי האבן אנגערופן די תבלין א מצוה, האבן זיי אויסגערופן, בואו וטילו לכם תבלין למצוה. איז געשטאנען די משנה, מזגו לו כוס שני. פיין, מ'האט געמאכט כרפס יעצט, יעצט קומט דעם צווייטן כוס, מ'גיסט אריין דעם צווייטן כוס. ווייטער, נאך קיין סעודה זעט מען בכלל נישט, מ'האט געמאכט קידוש, מ'האט זיך געוואשן פאר די כרפס, מ'האט געהאט כרפס, גיסט מען אן נאך א צווייטן בעכער, און קיין סעודה נישט דא דא. וכאן הבן שואל אביו, פרעגט דא זיין טאטן, די קינד פרעגט, טאטע, נאך א כוס? פאר א סעודה? נארמאל, ווען טרינק איך די וויין? אינמיטן סעודה. דא קום איך פאר סעודה, ס'איז נאך בכלל נישטא קיין זכר פון א סעודה, און מ'ברענגט שוין נאך א כוס, וכאן הבן שואל את אביו. ואין דעת ואם אין דעת בבן, אויב די קינד פרעגט נישט, ער כאפט נישט, ער ווייסט נישט וואס טוט זיך, אביו מלמדו איז די טאטע לערנט אים אויס, און ער זאגט אים אזוי זאלסטו פרעגן, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, וואס איז אנדערש די נאכט פון א גאנצע יאר? אלעס איז אזוי סאך שינויים. די ערשטע זאך, שבכל הלילות אנו אוכלין חמץ ומצה, א גאנץ יאר, חמץ, מצה, קיינער איז נישט מקפיד אויף גארנישט, הלילה הזה כולו מצה, היינטיגע נאכט איז נאר מצה. צווייטע זאך וואס ער פרעגט אים, שבכל הלילות אנו אוכלין שאר ירקות, מען עסט פשוט וואס מען וויל האבן, הלילה הזה מרור, מען איז מקפיד, מען זאל דווקא האבן מרור אויפן טיש, מען זאל עסן מרור, פארוואס? א דריטע קשיא, בזמן שבית המקדש היה קיים איז געווען שבכל הלילות אנו אוכלים בשר צלי, געבראטענע פלייש, שלוק, סתם שטארק געקאכט, מבושל אביסל לייכטער געקאכט, הלילה הזה כולו צלי, היינטיגע צייטן איז אלעס נאר צלי, קרבן פסח, קרבן חגיגה, וואס איז? וואס איז פשט? שבכל הלילות אנו מטבילין פעם אחת, א גאנץ יאר איז מטבילין פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים, און היינט מאכט מען עס צוויי מאל. ווייטער אלעס פאר די סעודה, יעצט האט מען געהאט, שפעטער מרור נאכאמאל, וואס טוט זיך דא? לפי דעתו של בן אביו מלמדו, לפי די דעת ווי שטארק די קינד פארשטייט, איז די טאטע לערנט אים אויס, וויאזוי לערנט ער אים אויס? מתחיל בגנות, ער הייבט אן מיט די גנות, דאס הייסט מיט די שלעכטע חלק ווי כלל ישראל האט אנגעהויבן, און מסיים בשבח און ער ענדיגט מיט שבח. ודורש, און ער דרש'נט די פסוקים, מארמי אובד אבי עד שיגמור כל הפרשה כולה. און ער גייט אדורך די גאנצע מעשה, ער גייט צו פרשת כי תבוא, די פרשה פון ביכורים, וואס דארטן האבן מיר די פיר פסוקים, און מען גייט אדורך ארמי אובד אבי, וירד מצרימה, און מען גייט אדורך די אלע פיר פסוקים, און מען איז זיי מפרש. ווייל באמת וואלט מען געקענט פשוט נעמען, עפענען א חומש, און פשוט לאמיר אנהייבן גלייך פון אנהייב, דארטן וואו עס הייבט זיך אן די מעשה פון לבן, אדורכגיין די פרשות, ספר בראשית, חלק פון ספר שמות, פשוט פארציילן די גאנצע זאך. איז כדי נישט מוזן אדורכגיין ממש א גאנצע חומש, איז פאר דעם נעמט מען, און גייט צו פרשת כי תבוא, אדער מען גייט צו פרשת ביכורים, און דארט נעמט מען ארויס די פיר פסוקים, וואס די פיר פסוקים באמת נעמט צוזאמען די גאנצע פרשה אלעס צוזאמען, און ס'נעמט ארויס און איז מסביר דאס אין קורצן דאס איז געווען די מעשה, דאס איז די היסטאריע וואס כלל ישראל איז אדורכגעגאנגען. זאגט די גמרא, תנו רבנן, חכם בנו, אויב די קינד איז א חכם, ער האט שכל, שואלו, פרעגט ער אים, ואם אין חכם, אבער אויב די קינד קען נישט פרעגן, אשתו שואלתו, איז די פרוי פרעגט, ואם לאו, זי קען אויך נישט, זי האט נישט קיין פרוי, הוא שואל עצמו דארף ער פרעגן פאר זיך אליינס. ואפילו שני תלמידי חכמים שיודעים הלכות הפסח, אפילו דו האנדלסט דא מיט צוויי תלמידי חכמים וואס זיי ווייסן זייער גוט און זיי קענען דיך אסאך אסאך מער, נאכאלץ, שואלין זה לזה, פרעגט איינער דעם צווייטן, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? וואס די גמרא וויל ארויסברענגען איז, אז די גאנצע נאכט גייט אלעס בדרך שאלה, איך פרעג און איך ענטפער. דו האסט א קינד וואס קען פרעגן, זאל ער פרעגן און דו וועסט ענטפערן, טאמער נישט גייסטו אריבער צו דיין ווייב, טאמער נישט דיינע חברים, און אז דו קענסט נישט אפילו פאר זיך אליינס, בדרך שאלה און בדרך תשובה. שבכל הלילות אנו מטבילין פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים. פרעגט די גמרא אזוי, מתקיף לה רבא, פרעגט רבא אזא קשיא, אטו כל יומא לא סגי דלא מטבילי חד זימנא? פון די לשון איז משמע אז כאילו א גאנצע יאר מאך איך עס איינמאל, היינט נאכט איז צוויי מאל. פרעג איך דיר א גאנץ יאר מוז איך עפעס איינטונקן? איך מוז יא מאכן איך מוז נישט מאכן? א גאנץ יאר טו איך וואס איך וויל, איך וויל יא טונק איך יא איין, וויל איך נישט טו איך נישט, אבער ס'נישט כאילו ס'איז דא א חיוב א גאנץ יאר אז איך מוז איינטונקן. אלא אמר רבא נאר זאגט רבא הכי קתני דאס איז פשט, שבכל הלילות אין אנו חייבים לטבל, ביסט גערעכט, א גאנץ יאר האסט נישט קיין חיוב איינצוטובל'ן, ווילסט יא, ווילסט יא, נישט איז נישט, טו וואס דו ווילסט, אפילו פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים, אבער יעצט, די נאכט פון פסח, דא איז שוין דא א חיוב פון שתי פעמים, און אויף דעם זאג איך דיר איין מינוט וואס איז די חילוק צווישן א גאנץ יאר מיט היינט? איז מתקיף לה רב ספרא, פרעגט רב ספרא איין מינוט, ס'איז א שיינע תירוץ וואס דו זאגסט רבא, און איך פארשטיי ווי דו ווילסט מסביר זיין די ווערטער, אבער חיובא לדדכי? כאילו דו זאגסט הלילה הזה איז דא א חיוב איינצוטונקן, דאס הייסט דו זאגסט אזוי, א גאנץ יאר איז נישט דא קיין חיוב, היינט איז דא א חיוב איינצוטונקן. דו זאגסט נישט קלאר דעם חיוב, אבער דו פארגלייכסט עס מיטן גאנצן יאר, ווייל דו זאגסט א גאנץ יאר איז נישט דא קיין חיוב איינטונקן, און יעצט איז יא דא, פשט דו פארשטייסט אז יעצט איז דא א חיוב איינצוטונקן. אויף דעם פרעגט די גמרא ס'נישטא קיין חיוב איינצוטונקן, די גאנצע איינצוטונקן איז דאך נאר כדי שישאלו התינוקות, קינדער זאלן זיך וואונדערן, איין מינוט, וואס טוט זיך דא, מ'טונקט איין, פארוואס, פארווי, פארווען, אבער קיין חיוב, ס'איז א שיינע זאך, אבער קיין חיוב איז נישט דא אויף דעם, אויף דאס פרעגט רב ספרא חיובא לדדכי, די איינטונקן, די עסן, דאס איז עפעס א גאנצע מצוה? ס'איז א חיוב? ס'איז געמאכט כדי שישאלו התינוקות. אלא אמר רב ספרא, נאר רב ספרא טוישט נאכאמאל דעם לשון, ער זאגט אזוי הכי קתני, די קשיא איז אזוי, אין אנו מטבילין אפילו פעם אחת, א גאנץ יאר, ווילסט יא עסן, ווילסט נישט עסן, זיי מחליט וואס דו ווילסט, נישטא קיין חיוב, ווילסט יא, איז יא, נישט איז נישט, אבער הלילה הזה שתי פעמים, היינט נאכט האב איך א חיוב צוויי מאל, איך האב דעם כרפס און איך האב דעם מרור, אויף דעם פרעג איך וואס איז די חילוק, די גאנץ יאר איז אזוי און היינט איז אזוי. זאגט די גמרא מתחיל בגנות ומסיים בשבח, מיר האבן געלערנט אין די משנה אז מען הייבט אן בגנות און ער הייבט און שפעטער מסיים בשבח, פרעגט די גמרא מאי בגנות, ווען דו פארציילסט די הגדה פאר דיין קינד הייבסטו אן מיט די גנות, מיט די שוואכע חלק פון כלל ישראל, וועלכע חלק רעדט מען דא? רב אמר רב זאגט מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, רב זאגט, איך וויל פארציילן פאר מיין קינד, נישט נאר ווען די גאנצע מצרים מעשה, איך וויל אנהייבן פון פארדעם, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, תרח אבי אברהם, דא האט זיך אנגעהויבן כלל ישראל, מיט דעם וואס וואס אברהם אבינו, יצחק אבינו, מ'איז אדורכגעגאנגען די גאנצע היסטאריע אבער אונז קומען באמת פון תרח אבי אבות, די טאטע תרח וואס ער האט נאך געדינט עבודה זרה. ושמואל אמר שמואל זאגט ניין, דאס איז נישט וויכטיג, יא עבודה זרה, נישט עבודה זרה, נישט דאס איז די חילוק דא, נאר וואס, עבדים היינו, אונז זיצט מען דאך דא ביי די סדר נאכט, כדי צו געדענקען ווי דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, זאל איך צוריק גיין נאך מער, תרח, תרח, עס איז נישט וויכטיג, הייב אן ביי עבדים היינו, דא הייבט זיך אן באמת'דיג די מעשה, און דאס אליינס, דאס איז די גנות וואס מען הייבט אן. אמר ליה רב נחמן לדרי עבדיה, דערציילט די גמרא אז רב נחמן האט געזאגט צו דרי זיין קנעכט, עבדא דמפיק ליה מריה לחירות, א קנעכט וואס דער וואס דער זיין באלעבאס שיקט אים ארויס לחירות, ויהיב ליה כספא ודהבא, מאי בעי למימר ליה, כאילו ער געבט אים גאלד, ער געבט אים זילבער, ווי אזוי דארף דער עבד אים באדאנקען? אמר ליה, ענטפערט אים דער עבד, בעי לאהדויי לשבוחא, ער דארף אים דאנקען, ער דארף אים לויבן, פתח ואמר עבדים היינו, דאס הייסט ער האט געוואלט מאכן די מוד כאילו אין די צימער, ווייזן פאר די עולם, דא האסטו א עבד, און איך פרעג אים, אז דו איך שיק דיך ארויס, אדער א הער וואס שיקט ארויס זיין עבד, וואס דארף ער טון, בפרט אז ער שיקט אים ארויס מיט גאלד און זילבער, וואס דארף דער עבד טון? איז ענטפערט דער עבד אים צוריק, ער דארף אים לויבן, ער דארף אים דאנקען. זאגט ער זיינע קינדער, קוק אהער, דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען, אונז זעמיר געווען עבדים היינו, און קוק ווי אונז זיצן מיר היינט, היינט זעמיר פרייע מענטשן, אוודאי דארף מען דאנקען לויבן דעם באשעפער, איז מיט דעם לאמיר אנהייבן די הגדה, עבדים היינו לפרעה במצרים.